apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nabartag ka mga imay dito'y balay pari babay. Arak, pare ko. Agsyat naman na. Kapayad na pari ko, Mau. Heartbroken na kita. Isong agsyat naman na. Ay nawaw. Kasano ang ma-heartbroken ka? Awang mo inubihan pari babay. Ginawa mo inadama ko apag datunam. Saan ka diya mabalintikas, Jay? Na-heartbroken ka nga, awang makagapaw. Apay, trip la ay at ma-heartbroken ita. Sige. Sana kung heartbroken. Kahit kula ti uminumi ti arak. Mabit lang! Umayan! Si kamot gayang babi. Apay adi ka makaururay. Ha? Nabartag ka pa'y. Anya ti masapol mo? Ada ka din ni Mia, Sasha. Adda iti silad na. Madamang aging ina na. Aya. Mabit lang ang taya baka. Tada kayo tagsarita. Ay, sanan, Sasha. Basta aguray ka dita kunak. Di ka pumampanaw. Adda ni Babi Ijero Armia. Nabartag kat salsaludsudin na ka. Nabartag nga imay? Apay ka no? Diyak man amo iti day ti alalaki. Ang amom kasinsin. Panagkunak kat adda panaggusto na kan ka. Ay nawaw. Kasanumat anay baganti kasta kasinsin Sasha. Madlaw mo't. Mabain laang siguro ang mangibagakan ka iti personal. Iso nabartag nga imay. Anya? Ala, rumor ka kiiding, tamapan mo kasarita. Istorya to kanya ka. No anya ti pagsaritaan niya, uwan. Sasha! Umay ka man pay? Oh, apay ka di. Ay nawaw, nagawidan ni Babe. Nakapagsarita kayon? Pagtertripan naksamot kasinsin. Ay saan? Apay ko mga aramidag ti kasta kasinsin. Awan mo't tinakita ka, Babi. Kasanong awan? Kat adalaang mat ditiruar itay. Color yellow ti t-shirt na. Ken nakamaong. Awan nga rod. Kita ma? Kita man no, da makitam Sasha. Ay nawaw. Imposible Nakasaritak tupay itay. Amangan mat no tistingan naklaan kasinsin. Ay saan? Saan ka tistingan kasinsin? Pudno ti bagbagak. Imposible mat nga al-alya na din nakasarita. Al-alya? Idi kastoy nga oras? Ay nawaw, sa dino nga ay tinagapwa ang babi anak ka. Nabartag kan kapit-pitak ka maun. Nagrigat na yan, kastoy na lang. Anya tinarigat. Ay, talaga siguro na yan nagdatawa, managbabain. Managbabain mo't asasawam si kababay. Di na ito mamawatan. Na, kita man ti chinilas mau. Awan manon ti Paris na. Napukaw manon. Oh, bayan nyo. Gumatang tayo iti baro Kano kagagatang mula ang dayjay? Baka tuturo ka. Aglisi kayo iti dalan ko ta. Mga di kayo matansya. Nay, madungpar kayo. Ay, naglukon na babe. Ay, nagsakit ti bagbagik.
Ngimimbaw na pala ni Nana nga makichinda. Una yun, ti kasto abiyag mo, babay. Una yun abiyag ti singgay. Ay, una yun na talaga. Nay, sino ti babaya sa marsar mo kanyak? Ay, Urayan nak, babi. ha? Mia? Ay, ngayon na. Oh, kunakon ka ta si kadayta. Sa dino nga iti papanam. Mapanak makichinda. Agkuyog tangarudan. Mapanak matlaang makitsenda. Anya? Ay, Apay akaslasan ka naragsak. Di nakadi kayat akadwa. sana kasta. Mia, ngam, sana kami na komportable. Sana ka komportable, no, babae ti kadwak. Nang runa no sika. Ay nawaw. Talaga gayam ama nagbabain kanya, babi. Nakapalingkitan. Ngam di mo pala sinungbatan ti saludsud ko, babi. Nagadumati salsaludsud, Mia. Diyak mo no niya, ti ununa kasungbatan. Kayat ko lang amaamuan. Nupudno nga imay ka ije balay idi kalman. Nakasarita nakakanungkad ti kasinsin ko. Sana mabali na maamuan na asyak dayjay. Karon na nakababay no bilang. Agpanunutak man iti irason ko. Oh, napauli magkamatan, babi. Ay, Mia, saan? Anyat makagapaw tap no mapanak iji ayan yung ay. Sigurado ka kadi? Uun. Apay nga ron anak ko na ti kasinsin ko, anak kasarita nakakano. Apay, ada ebidensya na. Asyak ti nakasarita na. Iso lang, tawan nga agpay so ti ebidensya na. Ala, lipatam lang ang dayjay. Amangan no imahinasyon lang ni Sasha. Nakasaritak ni Bobby itay Sasha. Kat ko nana, saan ka numat nga imay dito'y balay idi kalman? Ay nawaw, tasyak pa'y ti pinagbalin na nga ulbod. Sa maysa, awan mat piman pamanagnak tayo nga imay. Awan mat CCTV tayo. Ebidensya gayam ha. Mabit lang. Ha? Ha? Ada nga rod ebidensya nga iso tinakasaritam idi kalman kasinsin? Dayto at chinelas. Dayto at chinelas ti mang panagnak apod no ti ibagbaga kasinsin. Ayuan nga agpaiso. Nakitak akas na ti chinelas ni Bobby idi napalabas alawas. Ita, mamatikan kanya kasinsin. Oo na yun Bobby. Mas daawa ka. Adan dito'y balay. Idi kunak nga urayan nakatagsarita kayo. Kala at anagpukaw. Anyang aminin, ti ko na masaludsod, Mia. Kadwam ka din ni Bobby idi kalman, Kiko. Nagsak kami pa idikalman di balay. Na-heartbroken ka now. Na-heartbroken nga wa makagapaw. No kasta. Pudno gayam timbaga ni kasinsin Sasha. Talaga nga imay ija balay idi kalman. Nabartek ka no. Ay nawaw, di babi ama nagbabaeng. Napanidya ayan nyo idikalman. Wan. Isuti ko na ni kasinsin ko. Ngam edi rumuarak ta kasaritak ko ma. Nagpukaw matan. Nukusta, ni Mia ti kursonada ni babay. Ay nawaw, saan na nasayahan tayo ito mapaspasama. Anya ti kunam, Kiko? Ay, awan? Awan ti kayak ko sa wine? Ay, wan gayam. Itad mo to kan kwa na to'y paris ti chinelas na Nabati na iti paraangan mi idi kalman. Nay, Kikaw. Payakas na ti panang kitang panyak. Napangkakanumot iti ayan damiya idikalman. Ngim kilata nagpukaw ka. Napaipod now. Ha? Ay, sana? Hindi kaglibak. Napangkakanaw. Ngim ka po iti baim mo ka pimanaw ka adagaws. Abangan no, karup-rupak lang. Kino da ibilin siya paray. Sinilas mo may tanabatim iti paraangan datintag na. Ay, kwa. Kinapudno na. Napana ka talaga. Ipudnok ko man ti marikrik nak para ka ni Mia. Ngam, jakmut na kontrol dagiti sakak.
Ti maraya ka di na oras iti likudan ti balay da. Ay nawaw. Ni gayam Mia anabayagan na kursunadak ti kaya ni Babi pagdatunan. Ay, sana mabalin na siya tagbahak kada kami una mangkiday. Narigatan no ka. Nay, napaurlimag ka, parikikaw. Kwa? Day talagang gayam ti pariko mo pare. Tulungan ka ang agdaton ka ni Mia. Kau, sa dino ti papanambabi anak kau. Nakasapataws ka nakapulo ka mag. Awan na mok ngagkasarita. Talagang awan nanang. Mapanak lagaran. Agaram. Wan, tidak pakadanagan tada ni parikikaw. Tulungan na kanong agdataon. Nasaya at mat nga raw no kasta. Narigatan. Ang mga numaunaan na kati sa balay. Wan ka day. Kaya sana mapasamak day ta. Itisaan ngagbayag. At danton yawid ko ang manugang yun nanang. Ay katagawa ang aruda tanay. Mapmapanan titawan. Wan ka day. Relax kay ka din nanang. Ay, nakasagana kon, parikikaw. Urong timing ka mo pare. Ay nawaw. Apay ana ibagam ti kasta. Nasabak ko da Mia iti dalan itay. Agpasintro da kano iti kasinsin na. Anya? Into maminsan tulat ang paray. Ipospunta pailat ipapanta. Sapay nagpractice amot tay. Ay, in-practice ko tintiks mo nga ibagak no agkita kami ka ni Mia. I-reserve mo pailang Talaga arong timing ka. Anya nga tanong urayan tayo da. Ang mga no agawid da inton alas 12. Alanganan. Ha? Kasanumot nga mom. Ay, sana siguradaw. Sayang tumula ti oras no mapanta. No di da pay lagayam agawid inton alas 12. Ay, naimbangal daw mo, Mia. Ni, si kamat gayam Kiko. Sabong parang ka. Ha? Amo ka maklat kang dakon ka bailan nga ilimod ti ayat amarik-rik na. Ay, mabit lang Kiko. Di nakadikursunada. Gwapo amat. Adayo agwapo kinatartaraki no ni babay. No kasta. Kayat mo ti agdaton kanyak Kiko. Ay gusto ka. Palubusan ako mga agdaton kang ka. Please. O sige. Sana ba litawan pa'y nobyo? Ay nawaw. Nagpulis ka mo manan babe anak kau. Kunak man no awan ni Mia iti ayanda. Sa balit agparparik na kanyak nanang. Kasanwa sa balay. Diyan ka mo. Hanggang makadlawa ka ni parikiko itay. Ay saan ka amaawatan anak kau? Kasla ulbudan na kitay. Sa balit panagis-isem na. Si kakit di mo'y tanak kau. Hapay ngamin aya nga ikam iti kay papanan ti panag-isem ni Kiko agay yemaw. Basta. Nasken na mapanak iti ayanda Mia itamit laan. Anya? Neng, si kamot ti masalaw ko dito'y dalan, babe. Agdardaras ka pa. Kasla adda emergency. Ay, si Mangpet kayo gayaman. Si Mangpet. Awan mo't tinapanan may. Anya? Kuno ko na ni Kiko ang nagpasintro kayo ko ni Mia. Kasano ang nagpasentro kami, kat adda ni Kiko iti ayanda Mia. Iso ang mapanak iti tersena at ang mapanak gumatang iti soft drinks nga inuman mi. Gusta. Inulbudan nak ni pare Kiko. Saan gayap apod no nagpasintro kayo? Ay na, inulbudan na katigayim mo, babe. Agdat-daton to pa'y kinimiya kasinsin ko. Anya? Agdat-daton ko nan? Pudno ti bagbaga. Adda sabong arigalo na para kinimiya. Saan ka di asenyalis day jay nga agdat-daton ti may sa alalaki iti may sa babae? Nay, si kama gayam pare babay. Anay. Apeng agdanog ka ngay. Traidor ka pare Kiko.
No ni Mia ti makagabaw. Pasensya kang paray. Ngam dya nalapdan ti bagik nga agayat ka ni Mia. Amumit a kursunadak ni Mia. Ay, pasensya ka na. Kursunada mo ni Mia. Paray, di lang mabalin ani siya latan ti pagdatuna. Ipabusoy mo ka din ani Mia kanyak. Maasi ka. Sana mabali na. Talaga ni Mia ti kursunada. No kaya mau, si kateg datong ka ni Shasha. Sana bali, tag kasinsin damay. Anyat na pasamak, babay. Kumusta nga'y? Naibagam ka dahin kinimiya ti marikrik na. Napay nga grungab ka mo tananakaw. Traidor na dyak ikaw. Ay, nawaw. Apay. Kuna natulungan nagngagdaton ka ni Mia. Tagayam, kaya't na matagdaton iti babaya kursunadak. Nagsakit na nang... Ay, good kasta talaga. Anak ka. Diyak maklaw. No inturod mo ko mga main tinakisarita kinimiya. Di mayat ko ma. Mga no nag-level up mo tan ti relasyon yaw. Diyak mo no niya teramiday. Basol ko aya, no na yan nakakama nagbabain. Mabait lang. Saan pa'y nga inaklon ni Mia ni Kiko agayam mo? Saan ka day? Wala nga magdatdaton nga rudain. Ay, katiturod mo mati agdaton Ah, Sana balay. Ta saan pa'y gayam nga inaklon ni Mia ni Kikaw? ha? Adda pa'y tsansa manakaw. Sana mabalayin nga agbabain kalatan na kanayaw. Anya nga rudi kayat mau. Ni Mia tagdaton kan ka. Ay, nawaw. Di ka agbabain, tapno di ka maawanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.